שקויעך אייבערשטער אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן, שקויעך, שקויעך אייבערשטער אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר. פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. אוי טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. שקויעך, שקויעך אייבערשטער. אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. שקויעך, שקויעך אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. אוי טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר. פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. שקויעך, שקויעך אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. שקויעך. שקויעך אייבערשטער אז דו האסט מיר געגעבן. אוי אזא שיינע לעבן. אוי טאטע. איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. אוי רבונו של עולם איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר. רבונו של עולם, איך האב דיר ליב נאכאמאל. רבונו של עולם, איך דאנק דיר און איך לויב דיר. ברוך אתה פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, און פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר. הערט ענק נישט. רבונו של עולם, איך האב דיך ליב. אוי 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 ובפרט אויף די גרויסע חסד אז איך ווייס פון די עצות פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בן שמחה. ובפרט אויף די גרויסע חסד. אז איך ווייס פון די עצות פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בן. אוי אוי ריבונו של עולם. פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר. און פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר. ריבונו של עולם, איך האב דיך ליב. אוי אוי אוי. בפרט אויף די גרויסע חסד. אז איך ווייס פון די עצות. יאסי. דער הייליגער רבי. רבינו נחמן. מ'פלעגט זיך שפילן. בשמחה. אוי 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 ובפרט. אויף די גרויסע חסד. אז איך ווייס פון די עצות. פון די הייליגע רבי. רבינו נחמן בן פייגא בשמחה. רבינו נחמן. בן פייגא בשמחה. Major. אגדה לך. אגדה. האסט געבעטן ניגונים פון הכרת הטוב, יא? שכוח אייבישטער פאר מיין שיינע לעבן. אביסעלע ארגען, ארגען. שכוח באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן. שכוח אייבישטער פאר מיין ווייב און קינדער. אוי שכוח באשעפער פאר יעדעם באזונדער. בערל קום זינגען. שכוח באשעפער, שכוח באשעפער פאר מיין שיינע לעבן. קענסט ארויפציען? וואס דו האסט מיר געגעבן. שכוח. באשעפער וואס דו האסט מיר ס'איז אביסעלע העכער. אוי ריבונו של עולם, האב שוין רחמנות אויף מיר, כ'וויל זיין אן ערליכע איד. ריבונו של עולם, האב שוין רחמנות אויף מיר, כ'וויל זיין אן ערליכע איד. איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין פרייליך, און קיינעם מקנא זיין. כ'וויל זיין ערליך, איך וויל זיין פרייליך, און קיינעם מקנא זיין. הייב אן די ניגון נאכאמאל. שכוח אייבישטער פאר מיין שיינע לעבן. שכוח באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן. שכוח אייבישטער פאר מיין ווייב און קינדער. אוי שכוח באשעפער פאר יעדעם באזונדער. שכוח באשעפער. שכוח באשעפער. פאר מיין שיינע לעבן. שכוח באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן. שכוח באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן. אוי ריבונו של עולם, האב שוין רחמנות. אויף מיר. כ'וויל זיין אן ערליכע איד. ריבונו של עולם, האב שוין רחמנות. אויף מיר. איך וויל זיין אן ערליכע איד. איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין פרייליך, און קיינעם מקנא זיין. כ'וויל זיין ערליך, איך וויל זיין פרייליך. מקנא זיין. בעט דעם באשעפער וואס דו דארפסט וועט ער דיר געבן. אוי זאג פארן באשעפער, באשעפער העלף מיר, באשעפער העלף מיר, באשעפער העלף מיר, בעט דעם באשעפער. וואס דו דארפסט וועט ער דיר געבן. בעט דעם באשעפער וואס דו דארפסט וועט ער דיר געבן. מער זיך נישט. אוי זאג פארן באשעפער, באשעפער העלף מיר, באשעפער, באשעפער העלף מיר, בעט דעם באשעפער. וואס דו דארפסט וועט ער דיר געבן. ליי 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 ליי. אז דו דארפסט פרנסה, גיי נישט צו קיינעם נאר צו אים. אז דו דארפסט א שידוך, גיי נישט צו קיינעם נאר צו אים. אז דו דארפסט שלום בית, גיי נישט צו קיינעם, צו קיינעם, נאר צו אים. ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, אין שום מציאות מבלעדיך כלל. ובכל תנועה ותנועה שם אלופו של עולם, גיי נישט צו קיינעם, צו קיינעם, צו קיינעם, בעט דעם באשעפער וואס דו דארפסט וועט ער דיר געבן. געלויבט די הייליגע באשעפער. אז אונז האמיר זוכה געווען, אונז זעמיר די גליקליכע וואס אונז ווייס מיר פון רעבן. ס'וואלט ווען געקענט זיין פארקערט, אסאך מאל טראכט איך פון דעם. א צווייטער פון מיין משפחה זאל אנקומען צום רעבן, און איך זאל יעצט זיצן אין א צווייטן פלאץ און אים באזינגען נעבעך. וואלט געקענט זיין אזוי. א צווייטער, מיין חבר פון ישיבה, מיר האבן ביידע געלערנט אין חדר, אין א גאנצע כיתה, מיין חבר זאל אנקומען אויף ברסלב, און ער וועט זינגען ווי גליקליך ער איז, און איך זאל זיצן אין א אנדערע שול, און זאגן נעבעך, ער איז אנגעקומען קיין ברסלב. דער אייבערשטער האט געמאכט פארקערט, אז איך בין דער נעבעך. נישט איך באנעבעך א צווייטן. שכוח אייבערשטער אז איך בין דער נעבעך און איך בין אנגעקומען צום הייליגן רעבן. וואס דארף איך דער רבי? וואס דארף מען דער רבי? ס'איז דא אסאך רעבעס, ס'איז דא אסאך ראשי ישיבות, עטס קומט זיך פון אי התורה, עטס קומט זיך פון לעיקוואוד, ס'איז דא אסאך משגיחים מיט ראשי ישיבות, מיט דרך הלימוד, מיט מיט, כ'מיין, עס טוט זיך, ס'איז א שטאט וואס מען לערנט, ס'איז נישט אזוי ווי דא, וואס? לומדות, נישט ווי ברוקלין, ברוקלין א קליינע פראצענט לערנט, די עיקר איז ס'טוט זיך דא וואלקן קראצער, ס'טוט זיך דא בנינים אין די הימל און מ'פליפט דא הייזער, דא די גאנצע קאפ איז ריעל עסטעיט, דארט איז דאך א מקום תורה, וואס דארף מען די רבי? וויפיל מ'רעדט פון דעם דארף מען נאכאמאל רעדן פון דעם און נאכאמאל רעדן פון דעם, די רבי האט געזאגט אז א חידוש ווי איך בין איז נאך נישט געווען. מענטשן האבן דאס נישט ליב צו הערן. וואו! מאכסט אוועק יעדן איינעם? אזא חידוש ווי איך בין איז נאך קיינמאל נישט געווען. וואס איז מיט אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבינו, און נאכדעם די אלע תנאים און אמוראים, וואס? בעל שם הקדוש, אר"י הקדוש, וואס? חידוש ווי מיר איז נאך קיינמאל נישט געווען? פלעגט מוהרא"ש אלץ דאס נאכאמאל און נאכאמאל חזר'ן, דא רעדט מען נישט ווען מען גייט נעמען א מעסטער און מעסטן ווער ס'איז גרעסער, ווען דער רבי זאגט א חידוש ווי איך איז נאך קיינמאל נישט געווען, דאס איז נישט עפעס וואס מ'לייגט אויף א אויף א אויף א אויף א וואגשאל מענטשן און מ'וויל זען ווער ס'איז גרעסער, דאס ביים אייבערשטן זענען אלע צדיקים כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים. וכולם עושים באימה וביראה רצון קונם וכולם פותחים את פיהם בקדושה, אלץ זענען באליבט, אלץ זענען חשוב און אלץ זענען הייליג און אלץ זענען אלע נשמות פון צדיקים, דא רעדט מען יעצט ווען מען קוקט אויף זיך, ווען מען קוקט אויף זיך, איך בין א צובראכן, איך בין א צובראכענע בחור, אינדרויסן זע איך אויס ווי אלעס גייט גוט, אינדרויסן זאגט מען אז שכינה רוהט אויף מיר. איך ווייס נישט צו אין לעיקוואוד קען מען אויך די ווארט, דא ביי אונז אונגארישע אידן, איך מיין אז לעיקוואוד איז אויך אלץ אונגארישע אידן, וואס? וואס אסאך? איז דא א ליטוואק בן ליטוואק בן ליטוואק בן ליטוואק? אה. נישט דא. עס נעמען א מאכן א סורוועי וועסטו גוט נאכקוקן, אלץ קומט פון חסידים. נעבעך ס'איז געקומען ביי די שמד, מ'האט אלעס, מ'האט אלעס ביי די צווייטע וועלט מלחמה רחמנא ליצלן, וואס איז געבליבן? אפשר א הארעלע, ממש ער איז א ריינער ליטוואק, ריינע בלוט, בן ליטוואק, אבער אלץ קומט פון, נאו. אבער ביי אונז דא ביי די אונגארישע איז דא אזא ווארט, די שכינה רוהט אויף דיר, די שכינה רוהט אויף דיר, מ'זעט א א בחור'ל א בר מצוה, מאכט זיך שיין די פאות, און מיט א שמייכל, ציפט זיך אביסל די באקן, אביסל רויטלעך, ממש די שכינה רוהט אויף דיר, די באבע באזינגט אים, און די זיידע באזינגט אים, און די מומעס און די פעטערס, די שכינה רוהט אויף דיר, די שכינה רוהט אויף דיר. ביי ענק איז אויך דא די ווארט? ווער רעדט נאך א אז מען נעמט א אונגערישע איד, איך מאך נישט חוזק, איך בין דאך אליינס א אונגערישע איד, נאר ביי אונז איז אזוי ווארעמקייט, מען רעדט אזוי, מען מאכט חתונה א טאכטער, מען נעמט א איידעם, דער שווער קומט אין שול, ווארט איך אויף דעם צוואנציג יאר קומען אין שול, מיין איידעם, זע מיין איידעם, די שכינה רוהט אויף אים, מיין איידעם איז א תורה גדולה במקום אחד, ער איז גאט און צולייט, ער איז. איינער קומט אים זאגן א קאמפלימענט אויפן איידעם, דו ווייסט ווייסט נישט וואס דו ווייסט נישט, מען קומט אים זאגן אז ער זעט אזא חשוב'ע אינגערמאן, ער איז נישט סתם א חשוב'ע אינגערמאן, ער קען אויך די ער קען אויך די קליינע אותיות, און ער זאגט, איך הער זאגן אז דיין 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 איידעם קען די קליינע אותיות, נישט אזוי פשוט, נישט נאר די קליינע אותיות, ער קען ער קען מדרשים אויכעט, און זאגסט פאר איינעם, די איידעם א א למדן, ער ווייסט. א אונגערישע איד, די שכינה רוהט אויף אים, די שכינה רוהט אויף אים. איך בין א צובראכענע בחור, איך בין א צובראכענע אינגערמאן, ס'גייט אויף מיר אריבער שווערע ביטערע נסיונות, אינדרויסן ברוך זעה איך אויס ווי ווי וואס הייסט, איך שטופ דעם וואגן, איך שטופ די פארענטשעס, איך בין פון די פון די הייסע שמאלץ חסידים, פון די שפיץ חסידים, אבער. מיין נשמה איז מיר אויסגעלאשן, מיין פייער איז מיר אויסגעלאשן, מיין פונק איז מיר אויסגעלאשן. כ'פרוביר צו קוקן אין ספרים, איך נעם ספרים פון אברהם אבינו, פון יצחק אבינו, פון יעקב אבינו, פון משה רבינו, איך קאנעקט מיך נישט, קאנעקט מיך נישט. נאכדעם הער איך מ'דארף לערנען גמרא, איך פרוביר צו קוקן די תנאים און אמוראים, גרויסע גרויסע, וואס ווייסט א תנא, וואס איז א תנא? א תנא, זאגט מען נאך פון צדיקים, ס'איז געווען א פייער וואס האט געהייסן אביי, מיט א מיט א מיט א הוט און בעקיטשעס, א פייער, מ'קען נישט פארשטיין, אונז קען מען נישט פארשטיין בכלל וואס תנאים אמוראים, וואס ראשונים זענען, וואס צדיקים זענען, דאס איז נישט מענטשן ווי אונז, אונז זעמיר פלעינע מענטשן, אונז זעמיר, פארשטייסט, אונזער קאפ ליגט אין עסן, אין שלאפן, אין געלט, און וכו' וכו'. קומט, כ'פרוביר צו קוקן אין גמרא, איך קאנעקט מיך נישט, איך פרוביר, איך פרוביר, פלוצלינג טרעף איך א נשמה, די ברסלב'ער רבי, א חידוש, דאס הייסט חידוש כמוהו לא היה מעולם, איך קוק אויף מיר, ער האט ווערטער פאר מיך, ער הייבט אן, ער פלאמט מיך אויף, ער פלאמט מיך אויף. ר' נתן, האט איר געהערט פון ר' נתן? האט איר געהערט פון ר' נתן? וואס איז געווען ר' נתן? ר' נתן וואלט געקענט זיין א רבי פון אלע רבי'ס, ער האט זיך ניטאמאל אנגעטון א רבי'ש הוט. נישט מיט א רבי'ש הוט, געווענליך די רבי גייט מיט א רבי'ש הוט, און די חסידים אין אוקריינע פלעגן גיין מיט קאשקעטלעך, מיט דאטשיקלעך, נאר די רבי איז געגאנגען מיט א מיט א רבי'ש הוט. נו ווען די רבי איז אוועק, האט ער זיך געדארפט יעצט אנטון א רבי'ש הוט. איז ער געבליבן אזוי, איך בין נישט קיין רבי, ס'איז דא איין רבי. דער ר' נתן וועט ארום גיין רעדן צו מענטשן אז ס'איז דא א רבי וואס האט התחזקות פאר יעדן איינעם, דו קענסט זיין אן ערליכע איד, דו קענסט זיין דבוק צום אייבערשטן. נאך געגעבן א גאנצע שיעור זענען צוויי מענטשן צוגעקומען צו אים, און אמאל א אינטערעסאנטע מעשה, און זיי ווילן מיט אים רעדן פריוואט, ווילן רעדן פריוואט, ווייסט אמאל דו הערסט פאזיטיוו, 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 טראכסט, לאמיך אים פארציילן עפעס א סוד וואס איך טראג שוין יארן. שוין, זיי ווילן רעדן מיט רבי נתן, פארציילן זיי אז זיי זענען אמאל געזעצן ביי א דרשה פון א גרויסע מגיד. דארף איך זאגן די נאמען? שוין אליינס אויספיגערן. גרויסע מגיד, ס'דא משלים פון דעם מגיד, א גרויסע גרויסע מגיד. און א מגיד רעדט אזוי ווארעמע דיבורים, מוסר, און מיט א ניגון, און ער זעט ווי די צוויי חסידים זיצן אין בעק, ס'טאטשט זיי נישט, ס'רעדט נישט צו זיי. זיי לאכן אזוי ביים שעת, נישט נישט געשטערט די שיעור, זיי זיצן אין בעק, זיצן. און ער רופט זיך אן צו זיי, זאגט מיר, איך רעד אזעלכע שיינע מוסר און התחזקות, ס'רוקט ענק נישט? ניין. ס'רעדט נישט פון אונז. נאכן שיעור איז ער דורכגעגאנגען די צוויי אינגעלייט, זאגט ער זיי, קוקט אהער, וואס איז א מגיד? א מגיד איז א בלאזער. ווען מ'וויל אויפפלאמען א פייער, אלע האט איר שוין אמאל געזען וויאזוי מ'מאכט א גריל? דו צינדסט אן די קוילן, צינדט זיך נישט אן. דארפסטו, דארפסטו נעמען א, א, נעמט א שטיקל קארדבאורד, א בלאזער. דאס צובלאזט די פייער, ס'צופלאמט עס. יעדע איד האט אויף זיך א פונק, אבער ס'קוים קוים וואס ס'ברענט, ביי איינעם איז עס כמעט אויסגעלאשן, דארף מען גיין צו א בלאזער, א מגיד, קומט א מוסר זאגער און ער זאגט מוסר און ער פלאקערט אויף די פונק, ביז דער מענטש הייבט אן לערנען און דאווענען. איך רעד דא א גאנצע דרשה צו ענק, איך געב ענק מוסר און התחזקות, נישט התחזקות, מוסר, און ס'רוקט ענק נישט, איז ענקער פונק שוין אויסגעלאשן, עטס האט שוין נישט קיין אידישע פונק. אזוי האט דער מגיד זיי אזוי געגעבן אזא גוטן פסק, און די זענען געווארן זייער מיואש ביי זיך, און קיינמאל נישט געוואלט פארציילן פאר קיינעם אז דער גרויסער מגיד וואס גייט ארום רעדן מגידות אין די גאנצע וועלט, האט זיי אפגע'פסק'נט אז זיי זענען שוין פערטיג. אבער זיי האבן געטראפן דעם ר' נתן, אזא לעכטיגער איד ווי ר' נתן, וואס איז מחזק יעדן איינעם, האבן מיר געפרעגט אין א זייט, זאגט מיר ר' נתן, אונז האבן נאך א פונק? דו זאגסט אז מען קען תשובה טון, מען קען תשובה טון, יעדער קען פאררעכטן, אונז קען מען אויך פאררעכטן? זאגט ער יא, אונז האבן דאך געהערט פון דעם און דעם מגיד אז אונז האבן שוין נישט קיין אידישע פונק, פרעגט ער וואס גייט פאר? האבן זיי פארציילט די גאנצע מעשה, זאגט אים ר' נתן איך זאג אנדערש, א מגיד איז א בלאזער, און יעדע איד האט א פונק וואס מען דארף אויפבלאזן, אז עטס זענט געזעצן ביי זיין שיעור א שעה צייט, און ער האט געבלאזן און ס'האט זיך נישט אויפגעבלאזן איז נישט קיין סימן אז עטס האטס נישט קיין פונק, איז א סימן אז ער איז נישט ענקער בלאזער. עטס דארפטס האבן א אנדערע סארט קארדבאורד ענק אויפצובלאזן. וואו האבן זיי געהערט פון ר' נתן אזאנע התחזקות, זענען געווארן גרויסע צדיקים. אנשטאט צו זאגן קוק אהער, נו, איך רעד צו דיך א שעה צייט, איך געב דיך אלע סארטן התחזקות און דו טרייסט נאך און דו ווילסט נאך אלץ נישט? ביסט גאן, ביסט געענדיגט. אקעי, ס'איז איין פשט. ועוד יש לומר אז דער בלאזער איז נישט מיין בלאזער. קען נישט זאגן אז ס'איז בכלל נישט קיין בלאזער ווייל ס'איז דא מענטשן וואס ווערן זייער צובלאזן פון די סארט דיבורים און זיי ווערן זייער אויפגעפלאמט. אבער ס'איז נישט מיין סארט בלאזער. דאס איז געווען ר' נתן. ס'איז שייך צו זאגן אז א מענטש איז שוין פארפאלן, כ'האב געטון עבירות, איך בין שוין געענדיגט. דו קענסט צוריקקומען צום אייבערשטן. דו קענסט יעצט צוריק קומען צום אייבערשטן. דאס איז די הייליגע רבי וואס אונז זאגן מיר אונז דאנקן מיר דעם אייבערשטן אז דער רבי קומט און איז אונז מחזק נאכאמאל, קוק נישט וואס איז געווען, קוק נישט וואס איז געווען. ווען מ'איז אין א פייט, איינער פייט מיטן צווייטן, וואס איז די עיקר וואס מ'דארף געדענקען? וואס די פייט איז, אסאך מאל קען מען פארקריכן אין זייטיגע זאכן און מ'האט שוין פארלוירן פאוקעס פון די פייט און מ'האט אנגעפאנגען די פייט יא צו ניין, יא צו ניין, איך זאג יא דו זאגסט ניין, דארף מען פאוקעסן א גאנצע צייט יא צו ניין, ווען אונז זעמיר מיט די מלחמה מיט די יצר הרע דארף מען געדענקען א גאנצע צייט וואס וויל ער פון מיר? דו ווייסט וואס די יצר הרע וויל? וואס וויל ער? וואס וויל די יצר הרע? כ'זאל טון א עבירה? ניין. אויב דאס איז זיין ציל, מיך צו טון, מיך צו מכשיל זיין מיט עבירה, האט ער געוואנען, בין איך פארלוירן. ניין. דאס איז די טעות פון מענטשן, דאס איז די טעות בכלל פון בחורים. איך בין דורכגעפאלן. סאו דו האסט נאכנישט פארלוירן די מלחמה. ווייל זיין זאך איז נישט דו זאלסט אראפפאלן אין עבירה און ער גייט אוועק, מישן אקאמפלישד. זיין זאך איז דיך צו צוברעכן. די וועג דיך צו צוברעכן איז דורך עבירות. בפרט ווען א מענטש ער ווארפט אראפ איינעם אין עקלדיגע מעשים, אין פגם הברית, אדער ער נעמט א מענטש און מאכט אים וואטשן שלעכטע זאכן, דאס, די סייד עפעקט פון דעם איז מען ווערט נאכדעם אזוי ברוגז אויף זיך, מען ווערט אזוי דיפרעסט, מען ווערט אזוי, מען קען זיך נישט ליידן נאכדעם. דאס איז זיין ציל, ער וויל דו זאלסט אויפגעבן, ער וויל דו זאלסט אראפלייגן די געווער, שוין, איך בין אראפגעפאלן. אבער ווען דו געדענקסט, נשיא, וואס איז די ציל פון די יצר הרע? איך זאל זינדיגן? נשיא, איך פרעג דיך, וואס איז זיין ציל? איך זאל זינדיגן? ניין. דאס איז זיין וועג וויאזוי ער וויל צוקומען צו זיין ציל. ער וויל איין זאך, געב אויף. זעץ זיך אוועק, ווער דעפרעסט. בלייב ליגן אין בעט, שטיי נישט אויף. בלייב זיצן אויף דיין בענקל, רעד נישט מיט קיינעם. דאס איז איין זאך וואס די יצר הרע וויל, נעמען א מענטש, אפזונדערן פון די וועלט, מאכן מרה שחורה, דעפרעסט, און אז ס'פעלט אויס וועט ער אים זיין שטערקער און שטערקער ביז מ'וועט אים שוין דארפן אריינפירן אפילו שוין אין א ריהעב אדער אין א. וויאזוי הייסט עס אויף א שיינע וועג? משוגעים הויז איז די אלט, מ'טאר שוין היינט נישט זאגן אזוי. די ליבערלס מאכן, די ליבערלס האבן א שיינע ווארט, נו? ס'איז א שיינע ווארט אויף דעם, נו? ער איז אין א האספיטאל פון א געוויסע ספעציעלע אפטיילונג, און דאס איז די יצר הרע זאך. נעמען א מענטש און אים אריין. יא, אריינווארפן אין אזא, אין אזא א פלאץ ווי דער מענטש האט זיך געענדיגט, דער מענטש האט שוין געענדיגט, ער וויל שוין נישט וויסן פון גארנישט, קענסט אים ברענגען געלט, קענסט אים ברענגען הייזער, קענסט אים ברענגען שיפן, לאז מיך אפ, ער איז דעפרעסט. וועגן דעם ווען מען איז אין מלחמה דארף מען געדענקען וואס די פאוקעס, איך בין אראפגעפאלן, אקעי, איך גיי ווייטער, איך גיי ווייטער. מען קען זעהן ביי א גשמיות'דיגע מלחמה אויפן פראנט, דא די, דא סתם טרופן, סתם סאלדאטן, זיי, נאכדעם איז דא וואס זיי קענען שיסן מיילן מיילן ווייט מיט א פונקטליכקייט, נאכדעם איז דא קאמענדאוס, ס'איז דא ווען זיי זענען אויפן פראנט און זיי פייטן און זיי שיסן, לאמיר זאגן ער כאפט א קויל, ער כאפט א קויל אין די פיס, וואס טוט ער יעצט? וואס טוט ער יעצט? געענדיגט די מלחמה איז פערטיג? זאגט מיר איינער אז מען קען זען ווי בשעת ער שיסט ווערט ער געשאסן, דארף פרעגן די בחורים, עטס קענטס בעסער קליפס פון מיר, אויפן פלאץ קומט א דאקטער א פאראמעדיק און און ער ארבעט אויף זיין פיס און ער זיצט ווייטער אויסגעשאסן, אויסגעלייגט, און ער דארף צוענדיגן זיין מלחמה. דאס איז א גבורה. דאס איז א גבורה. דאס טייטש, איך בין אויפן פראנט, איך פייט, מען שיסט מיך, אבער איך קען נישט יעצט אראפלייגן מיין גאן. איך מוז ענדיגן מיין מיין גאנצע, נו, מסתם ווייסט עס בעסער פון מיר, נו. האסט אמאל געזען וויאזוי מען פייט? וויאזוי מען שלאגט זיך? די, מען דארף ענדיגן א מישן, מען דארף פארכאפן איינעם, מען דארף באמבארדירן א פלאץ, און למעשה געטראפן א קויל, געטראפן דעם מענטש. ער קען נישט יעצט זאגן געענדיגט. ער קען נישט יעצט זאגן געענדיגט. ווילאנג ער לעבט, ווילאנג די הארץ קלאפט און ווילאנג ער איז ביי זיך, פייט ער און פייט ער און פייט ער. איך דארף ווייטער פייטן. אזוי און אסאך מער דארף מען וויסן ביי מלחמת היצר. האסט מיך געשאסן? וואס האסטו מיך צוגענומען? האסט מיך אראפגעווארפן רחמנא לצלן אין עבירה? איך גיי ווייטער שיסן. איך גיי ווייטער לערנען יעדן טאג אביסעלע תורה. איך גיי ווייטער לערנען אביסעלע תורה. דער הייליגער רבי האט געזאגט, אפילו א מענטש נעבעך וואס איז אוועקגעפאלן ווייט ווייט פון אידישקייט, אויב דער מענטש גייט נעמען יעדן טאג אביסעלע תורה און לערנען, יעדן טאג, יעדן טאג אביסעלע תורה, שימי. יעדן טאג א פרק משניות, א פרק משניות יעדן טאג, אפילו ער איז ווייט ווייט פון די אייבערשטער, די תורה האט אזא כח, די תורה וועט צוריק ברענגען די מענטש צום אייבערשטן, דארף מען גלייבן, דארף מען גלייבן אין הייליגן רעבן, דארף מען גלייבן אין די הייליגע צדיקים, אז א מענטש לערנט תורה ברענגט אים עס ארויס פון, נעמט אים עס ארויס פון די הענט פון די יצר הרע, אפילו עס געשענט נישט אין איין סעקונדע, עס גייט נישט אין איין מינוט, אבער מען גלייבט אין דעם און מען מאכט אפ דאס גיי איך טון יעדן טאג, בפרט אונז בחורים אז אונז האמיר זוכה געווען אז אונז ווייס מיר א וועג צו לערנען, אפילו איך פארשטיי נישט, אפילו איך פארשטיי נישט, איך קען לערנען. נעם א משניות זאג די ווערטער, נעם א גמרא זאג די אותיות התורה, זאגט דער רבי דאס איז לימוד התורה, דאס גייט דיך ארויסנעמען פון דיין פלאנטער. דאס איז מיר אזא שמחה, יעדן טאג קומען מיר בחורים זאגן סיומים, ראש ישיבה איך האב געענדיגט נאך א מסכת, איך האב געענדיגט נאכאמאל משניות, און איך האב געענדיגט, וואס האסטו מיר געזאגט, וואס האסטו געענדיגט? ווען האסטו דאס געענדיגט? נעכטן? נו, גיי זאג פאר א מענטש, דא אזא זאך א מענטש, כ'האב קיינמאל נישט געלערנט, כ'האב געטראפן א רבי און דער רבי מאכט מיר לערנען, איז נישט חידוש כמוני לא היה מעולם? איז נישט חידוש כמוני לא היה מעולם? ס'איז נישט פשט אה ביסט גרעסער פון, ניין, מ'רעדט יעצט אזא חידוש, כ'האב א שפראך צו מענטשן, איך לאז זיך אראפ, דער רבי לאזט זיך אראפ, מוהרא"ש האט אלץ געזאגט, ס'איז דא ספר נועם אלימלך. אין לעיקוואוד ווייסט מען פון דעם ספר נועם אלימלך? ביי חסידים האט מען מקפיד געווען מען נישט אריין אין א הויז אויב ס'איז נישט דא די ספר נועם אלימלך. געהערט פון דעם? פון פריערדיגע צדיקים זאגט מען עס דאך פון בעלזער רב, נישט אריין אין א שטוב אויב ס'איז נישט דא אין דעם שטוב א נועם אלימלך. ביי חסידים פירט מען זיך אז מ'גייט אין שפיטאל דארף האבן א קינד, נעמט מען אלע חסידים, אפילו ברסלב'ע, אין לעיקוואד אויך, נו, ס'איז שוין נישטא קיין ליטווישע, ס'איז אלץ חסידים. וואס? א מעמארי קארד. די גאנצע ספר מען נעמט מיט, מען גייט אין שפיטאל האבן א קינד, די אייבערשטער העלפט, מען דארף רחמי שמים, מען לייגט אונטער די בעט א נועם אלימלך, מען דארף האבן אפערעישן, מען לייגט אונטער די בעט נועם אלימלך, אלע חסידים. וואס איז ספר נועם אלימלך? וואס רעדט זיך ספר נועם אלימלך? חסידים פירט מען זיך אויך אויף פרייטאג צו נאכטס, שבת לערנט מען ספר נועם אלימלך. וואס איז נועם אלימלך? יעדע צווייטע שטיקל צדיק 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 צדיק, פון די גרויסקייט פון א צדיק פון א צדיק פון א צדיק. דער צדיק דארף רחמנות האבן אויף אידן. דער צדיק ווען ער פאלט אראפ איז אלס נאר לטובת האידן. ווען דער צדיק קומט אים אריין א מחשבה וואס איז נישט אינגאנצן פארן אייבערשטן, דאס איז אויך נאר אז זיי קענען ארויפברענגען די אלץ מיטן צדיק. סאו ווערט אנגערופן ספר נועם אלימלך ספרן של צדיקים. ספר התניא, די הייליגע בעל התניא. נו, דער ערשטער ליובאוויטשער רבי, זכותו יגן עלינו, הייבט אן דעם ספר ליקוטי אמרים, דעם ספר מאך איך פאר בינונים. פאר בינונים. האסטו שוין ספר של צדיקים, ספר הבינונים. וואס איז ליקוטי מוהר"ן? ספרן של רשעים. נישט איך זאג עס, איך קען נישט זאגן אזא ווארט, איך זאג עס נאך וואס מוהרא"ש האט געזאגט, ספרן של רשעים, דער רבי קומט און האט א שפראך פאר יעדן איינעם, נעבעך אפילו א רשע, אפילו א רשע, איך האב נישט אנגעטון קיין תפילין, דער רבי האט פאר דיר א שפראך, איך היט נישט קיין שבת, דער רבי האט צו דיך א שפראך, איך טו עבירות שטילערהייט, איך טו רחמנא לצלן, איך ליג אין ניאוף, דער רבי האט פאר דיר א שפראך, נעם דעם רבינ'ס ספרים וועסטו זען, דו וועסט קאנעקטן, דו וועסט אנהייבן לעבן מיט'ן אייבערשטן. וואס איז די סיבה פארוואס א בחור טוט נישט אן קיין תפילין? ברוך, דו ביסט דאך אויסגעמישט צווישן בחורים, איך האב שוין פארגעסן וואס א בחור איז. פארוואס א אינגערמאן, א בחור, טוט נישט אן קיין תפילין? וויל זיין שלעכט? דו האסט שוין אמאל געטראפן איינער וואס וויל זיין שלעכט? קען אמאל הערן א מענטש זאגן, רעד נישט מיט דעם שייגעץ! שייגעץ? נישט קיין שייגעץ. איינעם דארף מען, מען דארף אנזאגן קינדער אויב איינער איז נישט געזונט. אויב איינער איז נישט קיין שייגעץ, ער איז נישט געזונט. א קראנק, קראנקע מענטשן וואס לויפן נאך קינדער, עטס זענטס אינגעלייט, און עטס דארפטס צו רעדן צו ענקערע קינדער. מען קען נישט יוצא זיין מיט דעם זיך צו פארלאזן אויף די חדר. אמאל אמאל קומט א מלמד איינמאל א יאר און ער זאגט שטילערהייט אונטער די אונטער די שנאוץ, נישט לייגן די הענט ווי מען טאר נישט, אכטונג געבן פון שלעכטע מענטשן. א קינד כאפט דאס נישט אויף, דער קינד דיין קאפ איז אים אין קארניוואלס, בייקס, לייטס, סיירינס, שומרים הצלה, גנבים, כאפצעם, פייערס, פאליס. וואו האסט געזען א פאליס קאר פארט? די קאפ ליגט נישט אין דעם, קומט א נישט געזונטע מענטש, און ווי מער דער קינד איז תמימות'דיג נאיוו, וואו, דאס איז פאר אים אזא קרבן, דאס איז א קרבן עולה, נישט א קרבן יורד, ס'איז דא אמאל א קרבן עולה, יורד, א קרבן דלים, נו, א פייגעלע, נאכדעם דא א מנחת עני, איינער וואס ווייסט נישט גארנישט, נעמט אים, פארדרייט אים די קאפ, ער שרעקט אים אן, אויב דו וועסט פארציילן פאר איינעם, זאלסטו וויסן איך האב א גאן, איך קען שיסן, איך קען הרג'נען דיין טאטע, איך קען דיך הרג'נען. און דאס קומט נישט ארויס, עס קומט ארויס צוואנציג יאר שפעטער, נאך דער מענטש האט חתונה, הייבט זיך אן מוטשענען אין לעבן, פארציילט ער עס פארן טערעפיסט, און פארציילט ער עס פארן פסיכיאטער, דאס איז א באהאלטענע זאך ווייל איינער האט אים אנגעשראקן, דאס דארף מען זאגן פאר קינדער. איך פאר אלץ אריין פון איין ענין צום צווייטן ענין, זיי מיר מוחל. מ'הערט אמאל מענטשן זאגן, רעד נישט מיט דעם שייגעץ! שקצים! וואס הייסט א שייגעץ? דער בחור איז א שייגעץ? דער בחור איז א שייגעץ? דער בחור וויל זיין אן ערליכע איד אזוי ווי דו ווילסט זיין אן ערליכע איד, און נאך מער. מ'האט אים אוועקגעפושט. מ'האט אים אוועקגעפושט. איז אנשטאטס ער זאל ווערן יעצט ברוגז נאר אויפן ישיבה, ער זאל ווערן ברוגז נאר אויף די סיסטעם, ער זאל ווערן ברוגז נאר אויף די סארט מענטשן וואס האבן אים אוועקגעשטופט, מאכט ער א רעפט עס צאם, די אייבערשטער מיט די תורה, מיט שבת, מיט תפילין, מיט זיינע מגיד שיעורים, מיט זיין טאטע מאמע, מיט זיין מיט זיינע פראסקעס, מיט זיינע ציפעס, מיט זיינע פארשעמעס, איין זאך, ער ווארפט עס לחיים ולשלום, ווען ער זאל וויסן אז דאס האט. פארקערט, נאר דער איד האט א לעבן. נאר א ערליכע איד האט א גוטע לעבן. פרעגסט א בחור פארוואס נעמסטו אראפ דיין פאות? פארוואס נעמסטו אראפ דיין בארד? איך וויל האבן א לעבן פון פאן. נו וואס איז די סתירה? נו וואס איז די סתירה? פארוואס לייגסטו נישט קיין תפילין? איך וויל א לעבן פון פאן. נו וואס איז דאס סותר? וואס הייסט וואס איז דאס סותר? דו ווייסט איך האב געכאפט! יא אבער וואס האט עס מיט די תפילין? דאס איז אזא טעות, מען געבן אזא כאפ צאם, און לאמיך אפ, לאמיך אפ, פארשעמסט מיך, שרייסט אויף מיך, לאמיך אפ, לאמיך אפ. נעמט א בחור מען פארשעמט אים אין ישיבה, נעמסט א יונגל און מען טשעפעט אים, ער מיינט אז דאס איז אידישקייט, וואס איז אידישקייט? אידישקייט איז ביטער? אידישקייט איז א גוטע זאך? יא, רעד מיך נישט איין, זאגט מיר איינער, מען טאר נישט, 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 מען טאר נישט. זאג איך, וואס איז מיט דיר? און א גוי? א גוי מעג אלעס? זאגט ער מיר, יא, א גוי מעג אלעס. פרעג איך אים, א גוי מעג עסן פויזן? פויזן, פויזן הרג'ט א מענטש. א גוי מעג פארן אויף 150 מייל א שעה? ניין, מ'וועט אים ארעסטירן. א גוי מעג דרייוון שיכור'ערהייט? ניין. סאו, פארוואס דאס פארשטייסטו איז נישט קיין שלעכטע זאך אז מ'געט ארויס א געזעץ אז מ'טאר נישט דאס און מ'טאר נישט דאס? יא, ווייל דאס סעיווט די לעבן. זאג איך אים, פארוואס קוקסטו אן די תורה און מצוות ווי כאילו עפעס מ'וויל דיך עפעס דא מעניש זיין און עפעס עונשים מיט עונשים, מ'טאר נישט און מ'טאר נישט מיט קנסות? פארוואס קוקסטו נישט אן דער אייבערשטער האט דיר געגעבן די תורה למען ייטב לך, זאל דיר גוט זיין, זאל דיר גוט זיין, זאלסט האבן אריכות ימים, לטוב לך כל היום, די אלע פסוקים אין די תורה, אז דו וועסט האלטן די תורה וועט דיר גוט זיין, אז דו וועסט האלטן די תורה וועט דיר גוט זיין, נישט, מען טאר נישט, שבת, מען טאר נישט נוצן א פאון שבת, אבער וואס נאך טאר מען נישט? ווייל דער אייבערשטער וויל אז דו זאלסט האבן א גוטע לעבן, אז דו וועסט היטן שבת עסטו האבן א גוטע לעבן, אז דו וועסט נישט היטן שבת עסטו רחמנא לצלן נישט האבן א גוטע לעבן. אה, איך זע מענטשן טשילן, מענטשן היטן נישט קיין שבת, מען האט א גוטע לעבן. יא, אבער דאס איז ווייל דער אייבערשטער ווארט, דער אייבערשטער איז סובל ומעלים עין, ער ווארט, ער ווארט, האט סבלנות, ער וויל דער מענטש זאל תשובה טון. אבער פארוואס קוקסטו אן כאילו, וואס נאך טאר מען נישט? נו, נוסי, וואס נאך דארף מען? און וואס נאך דארף מען? און וואס נאך דארף ניין, נישט וואס נאך דארף מען. די תרי"ג מצוות וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, די תורה און מצוות וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, דאס איז פאר דיין, פאר דיין גוטסקייט. יא, אבער די חכמים, חכמים קומען און לייגן צו, ס'איז שוין דא אזעלכע מענטשן וואס זענען, אזוי ווי אמאליגע צייטן, די צדוקים. דא היינט מענטשן מיט שטריימל, בעקיטשע, מיט ווייסע זאקן, צדוקים. תורה שבכתב עקסעפט ער. תורה שבעל פה דאס איז שוין צוגעלייגטע זאכן. וואס הייסט צוגעלייגטע זאכן? דאס איז דאך נאר אז דו זאלסט קענען היטן תורה שבכתב. ניין, א מענטש זאגט איך איך האב זיך א עצה געגעבן מיט תורה שבכתב אליינס. מען קען נישט היטן תורה שבכתב אליינס. קודם כל דו ווייסט נישט וואס תורה שבכתב איז. וואס איז תורה שבכתב? וואס איז תורה שבכתב? תפילין. וויאזוי דארף אויסקוקן תפילין? די צדוקים זענען זיך אליינס סותר. ער לייגט די תפילין ווי בין עיניך. יא אבער פארוואס עפעס די באקס לייגסטו בין עיניך? ווי שטייט אין די תורה מ'דארף האבן די באקס? שטייט והיו לטוטפות בין וואס מיינט טוטפות? דו מוזט דאך האבן די חכמים זאלן דיר דא גיין זאגן אז ט"ט פאס און פונקטליך למען תהיה תורת השם בפיך וויאזוי מ'דרש'נט וואס מ'דארף עס מאכן פון א הויט פון א בהמה וויאזוי מ'דארף עס שרייבן אה אבער שטייט בין עיניך בין עיניך מיינט דא יא וואס דא? נו לייג ארויף א מין זאך וואס מיינט טוטפות דא, אן די חכמים. דאס איז אזוי ווי די עימיש מענטשן. יא, די עימיש מענטשן. ביסט אמאל געווען אין עימיש טאון? ביסט געפארן אמאל דיינע קינדער חול המועד האלטן? Wow! זיי לעבן אזוי ווי אמאליגע צייטן, יא? ווער האט דיר געברענגט די האלץ צו בויען דיין הויז? ער נוצט נישט קיין לעקטער, אבער ווי איז געקומען די האלץ פאר דיין הויז? אה, עס איז געקומען פיין, עס איז געקומען מיט א מיט א טרעין וואס פארט אויף לעקטער און מען האט עס געזויגט. ער דארט אין זיינע ד' אמות רעדט זיך איין אז ער לעבט אזוי ווי פאר 200 יאר צוריק. ווי האט מען דיר געברענגט דיין שיינעם היטל וואס דו גייסט אנגעטון? ווער האט עס געמאכט? ווער פון ענק איז שוין געווען אין עימיש טאון? נו? ווי האט מען דיר געברענגט דיין, יא ער גייט אזוי אלטמאדיש, ווי האט מען געברענגט די אלטמאדישע זאכן? ווי האט מען עס געמאכט? אין א פעקטערי, יא איך האב געמיינט ווען דו זעצט זיך אוועק און דו נעמסט א נאדל, אבער די נאדל נעמסטו אויך נישט קיין א פעקטערי וואס מ'האט געמאכט די נאדל מיט א מאשין, ווען דו הייבסט אן אזוי פון שטיין ביין, הייב אן, מ'וועט דיר געבן דומם צומח חי מדבר, ערד מיט גראז מיט א מיט א, שוין הייב אן, הייב יעצט אן מאך א נאדל, ער ער נוצט די וועלט. אבער ער שטעלט זיך אהער דא, אונז זעמער עימיש. אונז זעמיר אזוי ווי אמאליגע צייטן, אונז האמיר נישט קיין לייט, אונז האמיר נישט גארנישט. יא אבער אן די וועלט פון אינדרויסן מיט די לייטס קענסטו נישט לעבן. שטעלסט דיך אהער ווי א שיינער מענטש און אלס אזוי ווי אמאליגע צייטן. די זעלבע זאך אין די אלע מענטשן וואס אונז תורה שבכתב. תפילין לייג איך. וואס איז תפילין? וואס איז תפילין? אן די חכמים ווייסטו גארנישט. אן די חכמים ווייסטו נישט קיין תורה שבכתב אויך נישט. נו, וואס בין איך פארפארן אין א שמועס, נו, איינס צום צווייטן. ברוך העלף מיר, נו. פארוואס נעבעך א בחור ווארפט אוועק שבת? פארוואס ווארפט ער אוועק תפילין? ווייל ער מיינט אז אידישקייט איז איינגעפאקט מיט שלאגן און מיט פארשעמען, ס'האט איינס מיטן צווייטן. אדער לאמיר זאגן, פרעג א בחור וואס די מעשה פארוואס ווילסטו נישט זיין קיין ערליכע איד? איך וויל טשילן, ישראל שלום, איך וויל, איך וויל הנאה האבן פון די וועלט. נו? ניין ס'גייט נישט צוזאמען, א ערליכע איד איז אפגעשיידט, א ערליכע איד איז א זאך וואס מען האט נישט קיין שייכות פון די וועלט, נו, גיי זאג עס פאר סתם א בחור, ער וועט דיך אפילו אויסהערן? גיי זאג פאר א בחור, דו ווייסט מען דארף שניידן שטיקער פון זיך, נו, וויאזוי שניידט מען שטיקער? וויאזוי שניידט מען שטיקער? וויאזוי? ער האט געשניטן שטיקער פון זיך, ער איז געגאנגען, ער האט געמאכט א סליוו. איז א וועג פון שניידן שטיקער. וויאזוי קען מען שניידן שטיקער פון זיך? וויאזוי שניידט מען שטיקער? נו, וויאזוי שניידט מען שטיקער? ווייל דער בחור טראכט, ווייסטו וואס איז גוט? דו שנייד שטיקער פאר מיך אויך שוין, און איך, וואס זאל איך טון? ער לאזט אלעס אפ, איך בין סיי ווי, איך בין סיי ווי אין דער ערד, איך בין סיי ווי נישט חשוב ביים אייבערשטן, חשוב איז נאר דער וואס פאסט, חשוב איז נאר דער סארט מענטש וואס איז ממש, אזא סארט מענטש איז נישט דא אין די גאנצע וועלט, איז א אויסגעטוהנע מענטש, אזא סארט מענטש, איך מיין, וואס האב איך צו גיין לערנען דאווענען? איך דארף נישט לערנען, ווייל איך בין א מענטש וואס ליגט אזוי אין עסן, איך עס פיצא, איך בין א פיצא עסער, איך בין א שווארמא עסער, נו, איך בין א סושי עסער. וויאזוי הייסט עס? נו וואס עסט מען אין לעיקוואד? אויך שווארמא סושי? און איך עס סטעיק! ס'דא א מענטש קומט אריין אין געשעפט און האסט עפעס א שטיקל פלייש? און וואס דארפסטו? פלייש וואס ס'דא אמאל א מענטש ער ווייסט פונקטליך וואס ער דארף, איך דארף פון די סארט, ניין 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 די שטיקל, און שמיר עס אן מיט די סארט סאוס, ניין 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 דו האסט נישט די סאוס, איך גיי ארויס פון דא, ער איז נישט קיין בדיעבד'יגע איד, קיין מהיכי תיתי, איך דארף ס'זאל זיין, ס'זאל שטימען, און מאך עס וועל דאן, און לייג אויך צו אניאנס, און לייג אויך צו נו, אלע גוטע זאכן, איך קען אויך זיין א ערליכע איד? פרעג אייך, איך קען אויך זיין א ערליכע איד? אדער מיין פונק איז שוין אויסגעלאשן, איך ליג, איך ליג צו סאך אין עסן. נו? איך שלאף מיט צוויי קישענעס ביינאכט, איך ווייס וויפיל קישענעס שלאפט איר? מיט צוויי? דריי. נו? איך זאג היינט פאר איינעם איך שלאף מיט צוויי קישענעס, זאגט ער צוויי? איך שלאף מיט פיר. פיין, כל הכבוד. קענסט זיין א ערליכע איד מיט פיר קישענעס? איך פרעג אייך. יא אבער דאס האט מען געהערט פון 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 דאס איז דער רבי, דער רבי נעמט א מענטש, הייב אן לעבן מיטן אייבערשטן, שלאף מיט פיר קישענעס, שלאף מיט, שלאף מיט וויאזוי דו שלאפסט, ליין קרישמע פאר דו גייסט אריין אין בעט, ליין קרישמע פאר דו גייסט אריין אין בעט, ווי לאנג נעמט צו ליינען קרישמע? ליין קרישמע פאר דו גייסט אריין אין בעט, לייג ארויף די הענט אויף די מזוזה, אידיש, דיין שפראך, אין ענגליש ווי דו רעדסט, באשעפער. העלף אלעס דורכגיין בשלום די נאכט, קינדער זאלן שלאפן, און איך זאל זיך נישט אויפוועקן, קענען אויסרוען ביינאכט, וועק מיך אויף צופרי געזונטערהייט, זאל נישט האבן קיין שלעכטע חלומות, דו וואקסט אדורך די מזוזה, די אייבערשטער איז דא, איך רעד צו די אייבערשטער, איך רעד צו די אייבערשטער, גרייט זיך אן נעגל וואסער, אז צופרי ווען איך שטיי אויף דארף איך נישט גיין ד' אמות, איך קען זיך אפגיסן נעגל וואסער, און דאס טייטש, נישט רייס אוועק די בעט פון מיר. און קיינער וועט דיך נישט אויסהערן, אפשר איין בטלן אין כיתה וועט זיך צוכאפן צו דעם, געווענליך א מגיד שיעור האלט דרשות, זיך רייסן שטיקער, די עולם קוקט אזוי, איין בטלן כאפט זיך צו, ביז ער כאפט א נערוון בראך. געווענליך אין אלע ישיבות דא אזוי, די צוויי דריי פרומע בחורים זיי ווילן מקיים זיין יעדן שטיקל חסידיש ספר וואס דער מגיד שיעור לערנט פאר, אז מ'זאל נישט פילן קיין טעם אין עסן, קיין טעם אין שלאפן, ביז ער קראכט די נערוון, פשוט כמשמעו. נאכדעם דארף ער גיין אויף פילן א גאנץ לעבן. אנדערע בחורים קראכט נישט די נערוון, ער טראכט זיך יא יא, שנייד שטיקער פון דיך, און. איך וועל דיך אויסלערנען וואס מיינט עסן באלד, באלד וועסטו קומען צו מיר אויף א גריל, איך וועל דיר ווייזן וואס מיינט עסן. וואס האסטו וואס האסטו אויפגעטון פון די גאנצע דרשה? מוהרא"ש האט דערציילט א מעשה פון פערציג יאר צוריק, איך ווייס נישט ווי לאנג צוריק, ער איז געפארן אין קעמפ, ער איז געפארן אין א קעמפ, איינער פון זיין משפחה האט געמאכט עפעס א, וואס איז געווען? פדיון הבן? וואס איז געווען די מעשה יענקל? מוהרא"ש איז געפארן, איינער פון די משפחה האט געמאכט אין קאנטרי א פדיון הבן? דער בעל דרשן האט גערעדט א גאנצע דרשה וועגן תאוות אכילה. פדיון הבן איז געווען? שוין. און מען ווארט און מען ווארט און מען ווארט, די בחורים דארפן עסן סאפער זעקס אזייגער. אבער היינט איז דא א מסיבה פון די פון די מנהל פון די קעמפ, די ישיבה, און מען ווארט און בחורים זענען הונגעריג. בחורים זענען הונגעריג, בחורים דארפן עסן, א בחור איז נישט גענוג איין בארעם. א בחור וואס עסט איין בארעם? א מהיכי תיתי'דיגע בחור, א בחור, בחור דארף עסן, א בחור דארף עסן, בפרט אין קעמפ, ווען איז נאך אין שטאט, געסט מיר נישט דא סאפער, באלד גיי איך אהיים, באלד זאג איך אז איך דארף גיין צום ציין דאקטער, און ער גייט אין רעסטוראנט, איינער זאגט אים זאגסט דאך ליגנט, מיין ציין דאקטער, ער היילט מיר אויס די ציינער, ער געבט מיר עסן און אזוי האב איך, איך מוז עפעס קייען, איך מוז עפעס קייען, אדער גייט ער, ער גייט צו א דינער, ער גייט צו א חתונה, ער טרעפט אין קעמפ. בחורים זענען הונגעריג, מ'האלט נאך שווימען, נאך ספארטס, נאך ארומלויפן, אפילו חסידישע ספארטס, אפילו מ'שפילט גלח, מלאך, באהאלטן, מ'שלאגט זיך, בארא פארק מיט וויליאמסבורג, מיט, אבער ס'איז אויך א ספארט, נו, ס'איז אויסגעמוטשעט, ס'קומט צו עסן, מ'ווארט זעקס אזייגער, מ'ווארט אויפן כהן זאל אנקומען די פדיון הבן, גייט דורך א האלבע שעה, א שעה, בקיצור ענדליך מ'מאכט שוין די פדיון הבן, און די עסן קומט אריין, און די בחורים האבן זיך ארויפגעווארפן אויף דעם וועיטער, מ'האט אים געכאפט עסן אזוי ווי ס'קומט, אזוי ווי ס'קומט, נישט עפעס איז ראנג מיט זיי, אזוי ווי ער איז הונגעריג, ער איז הונגעריג, אייבערשטער העלפן מיט די צייט וועט ער פארשטיין אז מ'דארף זיך נישט ווארפן אויף עסן, אבער ער איז הונגעריג, ער איז יונג און הונגעריג, שעמסט דיך נישט? אזוי פארלוירן ווערן פאר עסן? יא, יא, אזוי פארלוירן ווער איך פאר עסן, וואס זאל איך טון? איך בין הונגעריג. וואס זאל איך טון? איך בין הונגעריג. באלד וועסטו הערן ווי וועסטו אונטערהערן פון דעם בעל דרשן ווי ווי איך קען נישט פארשטיין ווי די בחורים פארלירן זיך פאר עסן, וועסטו הערן ווי ער שרייט אינדערהיים אויף די ווייב, נישט אז ס'פעלט עסן, ס'פעלט נאר קעטשאפ פאר די פלייש, ווי ער ווערט אויס מענטש, ער עסט שוין נישט, ער שרייט, ער האט געענדיגט. איך געב אייביג דעם משל ווייל דאס איז א זאך וואס איך האב געהערט. די מעשה מיט קעטשאפ, איך קען דאס נישט פארגעסן. שוין. איך. מיין מאמע האט מיך קיינמאל נישט געלאזט עסן קיין קעטשאפ אלס יונגל, ס'איז א איבעריגע זאך, ס'איז תאוות אכילה, סאו איך בין נישט צוגעוואוינט צו עסן, א יונגל עסט נישט קיין קעטשאפ, איך האב א ערליכע מאמע, זי וואס עס פלייש, עס פלייש. זאגט מיר א איד, איך וואוין אונטער דעם גרויסן בעל דרשן, און דער גרויסער מנהל פון א ישיבה, און ער האלט דרשות פאר בחורים וועגן תאוות אכילה, קומט צו מיר איין נאכט אונטערהערן אונטערן טיר וואסערע קולות וברקים ער מאכט אויפן ווייב ווען ס'פעלט אים א עסן, איך האב נישט געקענט גלייבן, נישט א חשוב'ער מענטש, ער זאגט מיר קום, קום הערן וואס דא גייט ארויס, קולות וברקים, שוין, אבער קענסט נישט פארשטיין אז דער בחור איז הונגעריג? קענסט נישט פארשטיין? דער מנהל האט זיך געשעמט פאר אלע רבנים וואס זענען געזעצן אויבן אן, בחורים, ער שטעלט זיך אוועק און ער האלט א דרשה וועגן תאוות אכילה, וואו ער האט געשניטן שטיקער, פארציילט מוהרא"ש איך זיץ אויבן אן, שוין, איך קוק, איך קוק, וואס זענען די בחורים שולדיג? און ס'קומט ענדיגט די שיר המעלות, געט א קוק אויף אלע בחורים, קיינער האט נישט געמאכט קיין ברכת המזון דארט, אלע ווערן זיך ארויסגעגליטשט, און דו וואס האסטו געטון דא? וואס האסטו אויפגעטון מיט דיין דרשה? וואס האסטו אויפגעטון? איין זאך, אז דער בחור וויל נישט וויסן פון דיר צו זאגן מער. ווען דו זאגסט אים, בחורים, מ'האט געגעסן א פיינע סעודה, זאלט עטס וויסן, אזוי מען בענטשט, מען בענטשט אין א בענטשער, דעמאלטס בענטשט מען, בענטשט אויסעווענדיג, קענסט צומאכן די אויגן, קענסט אלעס טון, בענטשט אויסעווענדיג, פארט מען אריין פון איין ברכה צום צווייטן ברכה, מען הייבט אן נודה לך ה' אלקינו, על ישראל עמך ועל ירושלים עירך, איינער פארט נאך אין רחם, איינער מאכט מאכט א צוויי מאל שויט, ער פארט אריין גלייך אין על המחיה, ועל מזבחך ועל היכלך, און ירושלים עיר הקודש, אויסגעקאט צוויי דריי ברכות, אז מען בענטשט אויסעווענדיג בענטשט מען נישט. וועגן דעם א יעדער תלמיד היכל הקודש האט ביי זיך אין טאש א קליינע בענטשער, און ווי איך גיי, איך גיי אין א רעסטוראנט עסן, פיין, איך נעם א חלה, איך עס א פיינע טשולנט, היינט נאכט ליל שישי, א פיינע טשולנט, און אז דו ביסט שוין אריינגעקומען פון לעיקוואוד איז דא פיינע פלעצער ווי מען קען ליל שישי עסן דא פיינע טשולנט, פיין, איך נעם א חלה מיט א טשולנט, יעצט מים אחרונים און איך בענטש. וואס האסטו אויפגעטון מיט די דרשה? וואס האט אויפגעטון די דרשה? תאוות אכילה, תאוות אכילה, וואס האט אויפגעטון? וואס תאוות אכילה? בחורים ארויסגעלאפן, קיינער האט נישט געבענטשט. קיינער האט נישט געבענטשט. דאס פאסירט, דו רעדסט צו מענטשן זאכן וואס נישט דו האלטסט דערביי, און נישט ער האלט דערביי, און נישט ער דארף האלטן דערביי, און גארנישט מיטן אייבערשטן. זאג פאר די בחור, דו ווייסט, נעם תפילין, לייג יעדן טאג תפילין. גיב נישט אוועק קיין תפילין פאר קיינעם אין די וועלט, ביסט ברוגז אויף דיין טאטע, ביסט ברוגז אויף דיין מאמע, ביסט ברוגז אויף דיין ישיבה, ביסט ברוגז אויף יעדן איינעם, דו טו אן תפילין! ביסט אויפגעשטאנען שפעט? שעם זיך נישט, שטעל זיך אויף, גיי טו אן תפילין! איך זאג עס נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל פאר ענק, ווייל איך וויל עס אריינברענגען אין בחורים, נישט דא אזא זאך זיך צו שעמען לייגן תפילין! ווען דו ביסט אויפגעשטאנען גיי מיטן גאנצן לכתחילה אין שול און טו אן תפילין, וואש דיין הענט, נעם א סידור, שטעל דיך אוועק דאווענען מיט א געשמאק, נישט באהאלט דיך ערגעץ וואס וועלן מענטשן זאגן, איך לעב נישט פאר מענטשן, די וואכעדיגע סדרה, וואס איז געווען די פגם פון די מרגלים? די מרגלים האבן געוויינט, אונז האמיר זיך געפילט ווי היישעריק אין די אויגן פון די מרגלים, און אויך זעמער געווען אזוי אין זייערע אויגן. זאגט די מדרש, א מורא'דיגע מדרש תנחומא, דער אייבערשטער זאגט, דאס אז דו האסט דיך געפילט ווי מוריטשקעס, אויף דעם בין איך מוותר. זעסט א מענטש וואס גייט אריין ביז די הימל, און דו ביסט קליין, איך פיל מיך ווי א מוריטשקע. אבער וכן היינו בעיניהם, וואס גייט דיך אן וויאזוי ער קוקט דיך אן? ווער זאגט דיך אז ער קוקט דיך אן ווי א מוריטשקע? דאס איז די לשון המדרש. ווער? אפשר האב איך געמאכט אז זיי זאלן אויסקוקן אין דיינע אויגן ווי גרעסערע ריזן? ווי גיבורים? וואס האסטו מיט א מענטש? וואס קוקסטו אויף א מענטש? איך קום אין שול דאווענען אז א מענטש זאל קוקן אויף מיך אז איך דאווען? א רחמנות נעבעך אויף די אלע וואס שאקלען זיך פאר יענעם און דאווענען פאר יענעם, איך קום אין בית מדרש צום אייבערשטן, סאו אויב קום איך צום אייבערשטן שטיי איך אויף צופרי א מחיה קום איך צום אייבערשטן, שטיי איך אויף אביסל שפעטער לויף איך יעצט צום אייבערשטן, בין איך אויפגעשטאנען גאר שפעט גיי איך ווייטער צום אייבערשטן, איך דארף אנטון תפילין, איך דארף אנטון תפילין, איך דארף אנטון תפילין נישט נאר ווייל כ'האב נאכנישט פארפאסט קיין איין טאג תפילין פון מיין בר מצוה, איך טו אן תפילין ווייל היינט דארף איך לייגן תפילין, היינט דארף איך אנטון תפילין, איך קען נישט קוקן פאר נעכטן און איך קען נישט קוקן פאר אייער נעכטן, און דער יצר הרע, דער רשע מרושע, רשע מרושע דער יצר הרע. ער וויל נאר, נו געדענקסט נעכטן האסטו נישט אנגעטון קיין תפילין, וואס וואס ביסטו אזוי יעצט געווארן אזא חשוב'ע בחור וואס? ער ברענגט ארויף נאר אלטע זכרונות, געדענקסט נישט פאריאר, וואס מאכסט זיך נאריש, דו ביסט סיי ווי דערנאך, דאס איז א ניגון וואס ער זינגט פאר יעדן אין קאפ, דו ביסט סיי ווי פארפאלן, מאך דיך נישט משוגע, פרוביר, זעסט, דו רעדסט צום אייבערשטן און קיינער ענטפערט דיך נישט, און קיינער ענטפערט דיך נישט. דו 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 פרובירסט צו זיין וואויל, קיינער עקסעפט דיך נישט, וואס הייסט קיינער עקסעפט דיך נישט? דער אייבערשטער עקסעפט מיך, דער אייבערשטער נעמט מיך אן, ער שטייט און ברעכט א מענטש, און ברעכט א מענטש, און ברעכט א מענטש, איז ברוך השם אז אונז שטייען מיר יעצט פאר די גרויסע שבת, פאר די הייליגע שבת, געב מיר געב מיר א הארץ אביסל, א סקעיל ארויף. אוי שבת שבת הייליגע שבת זיסע שבת יאמי שבת שבת היום להשם שבת היום להשם הייליגע שבת, זיסע שבת, לעכטיגע שבת, יאמי שבת, שבת היום להשם, שבת היום להשם. אז ס'קומט שבת יעצט דארף מען וויסן אז א מענטש איז זוכה און ער היט שבת. כל השומר שבת כהלכתו, מוחלין לו על כל עוונותיו, אז א מענטש איז זוכה און ער היט שבת, וואס מיינט היטן שבת נשיא? וואס מיינט היטן שבת? איך סמאוק נישט, איך לייג אוועק מיין פאון, איך לייג אוועק די קיס פון די קאר, נישט דא קיין מוקצה זאך אין מיין טאש, אז מען איז זוכה מען גייט אין שול, פרייטאג צונאכטס, לכו נרננה. און דער בעל תפילה הייבט זיך אן צו צו גארגלען זייער שיין, אהההה, געב מיר א סקעיל, איך וועל ענק ווייזן ווי מען גארגלט זיך. וואס מיינט היט נישט שבת? היט נישט שבת מיינט נישט קיין סיגרעטס, נישט קיין ריעל פייער, און נישט קיין לעקטעריק סיגרעטס, נישט דא קיין פאון, נישט דא גארנישט, ס'איז שבת, קיינער זעט נישט, קיינער איז נישט דא, ס'הייס, ס'הייס, געב דיך א ריק, צינד אן די ערקאנדישן, ניין די אייבערשטער איז דא, די טשולענט איז דאך אזא שאד, כ'האב געקויפט אזעלכע טייערע פלייש, און כ'האב אריינגעלייגט אזוי סאך קאפ און מח אין דעם טשולענט, איינער, א קינד האט געגעבן א ריק אביסל, עפעס א קליינע שטופ, ניין די אייבערשטער איז דא, אייבערשטער איז דא, כ'זאל זיין פרייליך אן א טשולענט, כ'זאל זיין פרייליך, מ'קען זיין פרייליך נאר מיט א טשולענט, כ'זאל זיין פרייליך אן א טשולענט. אסאך מאל א מענטש טוט אלעס, פארוואס טוט א מענטש אלעס? גרייט זיך אן, ער קויפט זיך איין עסן, ער מאכט קוגלעך מיט זאכן, מיט אלע גוטע זאכן, פארוואס? צו זיין פרייליך. אבער ער כאפט נישט אויב פעלט אים עפעס, ס'פעלט דיך נאכנישט פון דיין שמחה, דו האסט נאר אלע זאכן געטון צו זיין פרייליך, דו קענסט פרובירן ווייטער אנצוגיין, דאס איז אלץ געווען סיבות צו ווערן פרייליך. איר פארשטייט וואס איך מיין צו זאגן? א מענטש ער מאכט א עפעס א ער וויל עפעס מאכן ביי די שמחה, איינער איז נישט אנגעקומען, איך ווייס א געוויסע שפילער, דאס דארף דיך נישט שטערן, דאס איז נישט די שמחה, דאס איז אלעס געמאכט צו ווערן נאך פרייליך, סאו וואס פארלירסט דיך יעצט און צו ווערן אין כעס און די גאנצע שמחה איז שוין גארנישט ווערד, איז שוין גארנישט אינטערסאנט און אלעס איז אלעס צופאלן, וואס איז אלעס צופאלן? לאמיר זאגן מען האט פארגעסן צו קויפן איך ווייס וואס, וואס טרינקסטו שבת? עפעס א גוטע טרינק, איך ווייס, וואס טרינקסטו שבת? דוד וואס טרינקסט? זיי שעמען זיך, וואס טרינקסטו שבת? עפעס א גוטן טרינק, נו וואס טרינקסטו? ביר? וואס? דזשאמפ? ביסט א איזרעילי? פיין. וואס? פיין, האט עס ליב. נו? אז דו האסט עס ליב מוזטו עס טרינקען שבת, דאס איז עונג שבת, אזוי איז מען מכבד שבת. אזוי איז מען מכבד שבת. יא, אזוי איז מען מכבד שבת. וואס טרינקסטו שבת? ביר? באקומען א בויך פון ביר. וואסערע ביר? וואס איז עס? א סמירנאף, גארנישט. א גוטע ביר, פיין. עסט עס טרינקען לכבוד שבת, עסט עס זיין פרייליך שבת. נו, וואס טרינקסטו שבת, נוסי? Wow! ער טרינקט דעם תם'ס ביר. די תם'ס וויין, די תם'ס, די תם'ס ברוינפן. דו ווייסט אין סיפורי המעשיות, אין די ברסלב'ער תם? ס'איז געווען א תם וואס האט גארנישט געהאט, נאר געהאט ברויט מיט וואסער, ער פלעגט זאגן די ווייב ברענג מיר אריין, ברענג מיר אריין די וויין, האט זי אים אריינגעברענגט וואסער, און ער פלעגט עס קאסטן, און דער רבי האט געווען אזוי פרייליך, אז ער האט געפילט אין די וואסער א טעם פון וויין. קענסט גלייבן אזא זאך? ברענג מיר אריין די ברוינפן. זי האט אים אפגעגאסן נאך אביסל וואסער, האט גארנישט געהאט, און ער האט געטרינקען, און ער פלעגט זאגן, וואסערע וואוילע ברוינפן האסטו מיר געברענגט, וואסערע וואוילע וויין האסטו מיר געברענגט. יעצט לאמיר דיר פרעגן, אז דו וועסט נישט האבן קיין דזשאמפ שבת, און דו וועסט נישט האבן קיין הייניקן ביר שבת, איז אויס שבת? פרעג דיך. אויס שבת? וועל איך אזוי זיין פרייליך שבת? אויס שבת? יא, אויס שבת? וואס טרינקסטו שבת מ שימי? געסט נישט ארויס סודות. וואס טרינקסטו שבת יאסי? פיעטש טי? און אויב ס'איז נישט דא קיין פיעטש טי סנעפל, מאכסטו פון דיין מאמע א פיעטש? און פיעטשט איר, הא? איז וואס? איז נישט דא. איז וואס? אויס שבת? יעצט איז נאך א קלייניגקייט, דיין מאמע איז נאך גרייט צו דולדן פון דיר ווען דו שרייסט און דו רעגסט דיך אויף, זי וועט דיך נישט אוועקווארפן. כ'מיין זי וועט פרובירן וואס זי קען, זי וועט דיך נישט אוועקווארפן. דיין ווייב וועט נישט דולדן פון דיר אז דו העסט איבערדרייען א הויז פאר אביסל עסן. דו וועסט בלייבן אליין, דו וועסט קענען זינגען דעם ניגון איך בין איינער אליין, וועסט קענען זיין סאלא. איך בין איינער אליין, וועסט קענען זינגען. ניין, בחורים מיינען טאקע די מאמע נעמט עטיטוד, ווייל וואס קען א מאמע טון? א קליינעם בחור וואלט מען איינגע, וואלט איך איינגעשפארט אין א בוט קעמפ, איך ווייס נישט, איך וואלט גענומען עפעס א, ביי די גוים איז דא אזא זאך, א מענטש קען זיך נישט עצה געבן מיט א יונגע קינד, מען שפארט אים איין, דארט איז דא דיסציפלין אזוי ווי אין די ארמי, ס'איז נישטא קיין מעשה, פאלגסט איז גוט אז נישט גייט שרעקליכע קנסות. אבער שוין, די מאמע איז א וואוילע פרוי האט זיך נישט אוועק געגעבן פאר א צווייטן זאל דיך אויפהאדעווען, זי וועט נעמען דיין עטיטוד, שרייט, ער בלאזט, ער קומט יא, ער קומט נישט, ער קומט יא אריין צו סעודה, מען ווייסט נאכנישט וואס גייט זיין מיט די סעודה היינט, צו ער קומט יא צו די סעודה צו ער קומט נישט אין די סעודה, אסאך מאל טאטע מאמע ווייסן אפילו נישט וואס צו בעטן דעם אייבערשטער, רבונו של עולם, אפשר זאל ער אוועק פארן פאר שבת, ווייל ס'איז דא א גאנצע שטוב. ס'דא חתונה געהאטע קינדער, ס'דא מענטשן געסט וואס קומען, און ער גייט צודרייט מאכן די גאנצע הויז, מיין ווייב גייט וויינען און איך גיי שרייען און ס'גייט, די מאמע נעמט עס, זי וועט גארנישט טון, זי וועט נישט אנטלויפן, אבער דיין ווייב וועט נעמען פון דיר אז דו וועסט ווערן פארלוירן פאר אביסל עסן? פאר אביסל עסן? כ'האב באקומען קאמפלימענט, ווייסט די שענסטע קאמפלימענט איז וואס איך באקום פון עלטערן? כ'האב דא צוויי בחורים וואס זיצן יעצט דא ביי דעם טיש, וואס איך מוז קוקן אויפן דאך, נישט גיין קוקן, וואס איך געב דעם זעלבן קאמפלימענט פון די עלטערן, און פאר א יאר צוריק. שקויעך, כ'ווייס נישט וואס דו טוסט מיט מיין זון, כ'ווייס נישט וואס אהער מיט אהין, ס'דא אסאך זאכן וואס געפעלט מיך נישט ביי אייך, איך וויל נישט זיין פון די רויטישע בחורים, די יואלי רוט'ס בחורים, אבער איין זאך, איך בין שוין נישט אין א סכנה אויב ער באקומט נישט די סאפער וואס ער האט ערווארטעט. ס'שמעקט מיך נישט אסאך זאכן פון אים, מ'גייט נישט אהער, מ'ציט עס ארויף, ציט עס אראפ, אבער איין זאך, איך בין שוין נישט אין א סכנה. איך פלעג ציטערן ביינאכט אויב איז ער אהיימגעקומען און האט זיך אויסגעמשל'ט אז ס'גייט זיין א געוויסע סארט עסן, לאמיר זאגן איך ווייס וואס איז דיין עסן? שניצל. מען ווייסט שוין זיין רעזעמעי די גאנצע שניצל. אויב ס'איז נישט געווען קיין שניצל איז נישט געווען געשמאק צו זיין אין שטוב. אבער היינט איז נישט דא קיין שניצל וואס איז דא? וואס איז דא? וואס איז דא? זאגט פאר די בחורים, עטס אינגעלייט, זאגט זיי אז נאך די חתונה, ס'איז נישט דא יעדע נאכט סאפער. ווייל זיי מיינען דער ראש ישיבה, נעבעך דער ראש ישיבה, וואסערע ווייב האט דער ראש ישיבה? דער ראש ישיבה'ס ווייב סתם בלאזט און שרייט און קאכט נישט, ווייל דער ראש ישיבה רעדט א גאנצן טאג פון מ'דארף וויסן נאך די חתונה געפערליך, וואס הייסט? נאך די חתונה איז נישט דא קיין סאפער יעדע נאכט. מ'קומט אהיים און די פרוי זאגט ס'איז דא א פיינע סאפער, דאס איז א באנוס. און אז נישט, מוז מען זיך אליינס עפעס צוזאמקראכן צוויי אייער, דאס קען יעדער בחור פון בין הזמנים, איך האב מזל דא בין הזמנים, לערנען זיך די בחורים כאטשיג אויס אייער שפייז צו מאכן, אזוי קענען זיי גארנישט, אייער שפייז, צוויי אייער, מיט אביסל זאלץ, איינער לייגט אריין נאך עפעס, שוין ער עסט עס. נאך די חתונה איז נישט דא יעדע נאכט קיין סאפער, האסט פארשטאנען? אינגערמאנטשיק האסט פארשטאנען? מען האט חתונה און די ווייב איז היינט נאושעס און די ווייב פילט נישט גוט, די ווייב איז אביסעלע אין א שלעכטע גיסטע, א שלעכטע גיסטע, זי דארף נאכנישט גיין פאר העלפ. מען דארף נאכנישט קיין העלפ, דו ווייסט מיינסט א מענטש איז אין א שלעכטע גיסטע דארף העלפ? דא אינגעלייט ער טראגט ארום די פרויען אלע טערעפיסטן זי דארף העלפ, זי האט זי האט, ס'איז א נארמאלע א נארמאלע מענטש פאלט אריין אין א אין א בעד מוד, וואס? מען דארף טערעפי פאר דעם? די טערעפיסטן וועלן דיר זאגן דו מוזט טערעפי, און אויב די טערעפי וועט האלטן פאר א פאר א שידוך אדער נאך א שידוך, פלוצלינג דארף די פרוי שוין קומען דריי מאל א וואך. כ'הער עס פון מענטשן, אינגעלייט זאגן מיר דאס איז אזוי ווי דו זאגסט עס. אזוי ווי דו זאגסט עס, זי פלעגט גיין שוין יארן פון אלס מיידל איינמאל א וואך, פלוצלינג צוויי מאל א וואך, איך זע אינוויטעישן אין די פאסט, זי מאכט חתונה, אה זי מאכט חתונה, זי דארף גיין צוויי מאל א וואך, יעצט איז שוין דא א אייניקל, דארף מען שוין דריי מאל א וואך, דארף שוין קויפן מתנות פארן אייניקל, נו. דיין מאמע העט נעמען פון דיך ווי דו שרייסט אויף דיך, ווייל וואס קען זי טון? דו ביסט שטערקער פון איר, נו וואס קען זי, זי קען גארנישט טון. און עס איז נישט דא קיין דזשאמפ, איז וואס? עסטו טרינקען דעם טעם'ס דזשאמפ, עסט דיך אנפילן א גלעזל, וואסערע פיינע דזשאמפ, און וואסערע, קוק אין סיפורי מעשיות, די לשון פון רבי'ן, מעשה ט', וואסערע זיסע דזשאמפ, און וואסערע צוקערדיגע דזשאמפ, האסט נישט קיין, נו וואס טרינקסטו ברוך? א באטל, נישט דא אזא זאך. מוהרא"ש האט געוואוסט א בטלן בגשמיות א בטלן ברוחניות, ווער ס'ווייסט נישט, נישט דא אזא זאך. ווען דו גייסט אריין א געשעפט דארפסטו א סענדוויטש, וואס איז דא? נישט דא אזא זאך. וואס דארפסטו? ווייסט וואס וואס? וואס? א ראול צו א בעיגל? זאל זיין א ראול. אה, דו ווייסט, דו ווייסט וואס דו דארפסט. פלעינע, פלעינע אייערשפייז, דו ווילסט האבן פיטער. ווילסט פיטער, זאל זיין פיטער. איך וויל נישט גארנישט, איך פרעג וואס איר ווילט. שוין, וואס שרייט איר? כ'מיין, וואס פיטער, לייג פיטער. וואס, וואסערע פיטער? די פעטע פיטער אדער די מארדזשערין פיטער? לייג שוין פיטער, לייג די פעטע. לייג די, די, אינטערעסאנט דו ווייסט פונקטליך וואו צו גיין, אויף וואסערע דירעקשאן. פיטער, און די ריכטיגע, און, און וועדזשטעבלס. שוין, לייג, אז דו ווילסט וועדזשטעבלס, די אלע בטלנים, די ווייסן נישט גארנישט פון זייער לעבן, נישט קיין רוחניות, נישט קיין גשמיות, מאך דיך נישט אזוי בטלן. וואס טרינקסטו שבת? טרינקסט א גוטע טרינק? ס'איז נישט דא. אדער דיין שבת איז צוויבל קוגל. דיין שבת איז צוויבל קוגל, דו מוזט האבן צוויבל קוגל, אן צוויבל קוגל קענסטו נישט גיין ווייטער, איז וואס? מען האט פארגעסן צו מאכן צוויבל קוגל איז אויס טיש? איז אויס סעודה? איז אויס סעודה? כ'האב פארציילט פאר די בחורים אז ס'דא אינגעלייט וואס פירן זיך אזוי אויף און אויף די עלטער קען מען זיך אזוי אויפפירן. א בחור צוגעקומען צו מיר, כ'קען עס נישט גלייבן. קיינמאל נישט געזען אזא זאך. שוין. גייט דורך א צוויי דריי חדשים, ער לאדנט זיך איין דא אין שטאט עסן ביי געוויסע מענטשן, קומט מיר זאגן, איך קען נישט גלייבן, כ'האב געמיינט די ראש ישיבה מאכט מעשות. איך וואס איז געווען? איז איינגעשטאנען ביי א איד וואס איז שוין העכער פופציג. ער איז געווען ביים טיש דארט, און א וואוילע קאפל. א אונגערישע איד דארף האבן רעטעך צו די זופ. דאס איז נישט דא אין לעיקוואד. קיינמאל נישט געהערט פון דעם. יא, רעטעך פאר די זופ. און ס'איז דא וואס זענען מקפיד אז ס'מוז זיין אזוי ש. נישט, ס'איז דא וואס נעמען די ווייסע, ס'דא די רויטע, דארף זיין די שארפע רעטעך מיט א הייסע זופ. מ'דארף קודם אריינלייגן זופ אין די טעלער, די טעלער זאל ווערן הייס. נאכדעם גיסט מען עס אריין אין א אנדערע טעלער פאר די קינדער. יעצט לייגט מען אריין נאכאמאל זופ אין די טעלער, ווייל ווען דו לייגסט אריין, פארוואס א כלי שני נישט מבשל? דפנות מקררות אותו, נו, אז דו געסט טעלער אין א זופ אין א שיינע טעלער, נעמט דאך אריין גלייך און קילט אים אפ, ווען מען עסט זופ אין א פלעסטיק טעלער איז עס הייסער, ווייל די וואנט, א גאנצע פאטענטן ס'דא מענטשן, אויב האסטו נישט די רעטעך מיט דעם זופ איז שוין געענדיגט די גאנצע שבת, די גאנצע באר מים חיים פון פרייטאג, די אלע הכנות שייט פיל איז אויס! אויס! עונג שבת שרייט ער! עונג שבת! מוהרא"ש פארציילט יא געדענקסט? ס'האט א רבי געשריגן ווי די בעבלעך! ווי די בעבלעך! יא ביים טיש האט זיך האט זיך א רבי אויפגערעגט נעבעך דער גבאי געווען א שלימזל האט עס אויסגעגאסן האט עס אריינגעברענגט האט זיך אויסגעגאסן נישט געוואוסט וואס צו טון ווי די בעבלעך! די חסידים פרעגן רבי בעבלעך? זאגט ער ס'איז א שם! שם יבוק איז יויך, בונדלעך, בעבלעך, און די קוף, קוף איז חלה. איי קוף איז נישט חלה, קויליטש. אין אידיש איז עס חלה. יויך, זופ, בונדל מיט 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 חלה. מ'האט זיך אזוי געוואונדערט אז ער איז אזוי מקפיד מיט די בונדלעך מיט די חלה. דאס איז א שם. נו. דיין מאמע וועט נאך נעמען פון דיר. על כל פנים וואס איז געווען די מעשה די בחור פארציילט מיר ס'איז נישט אנגעקומען קיין רעטעך דארט ס'איז געווארן אויס סעודה מען האט נישט געקענט גלייבן א נארמאלע מענטש א נארמאלע מענטש אין בית מדרש ער האט א דעה אין יעדע זאך ס'הייסט יא געלערנט ס'הייסט נישט געלערנט מ'האט יא געהאלטן פון רבי'ן יא פון רבי נתן נישט ווייסט די מענטשן קענען זענען באהאווענט אין אלע עניינים די צאנז ריזשינער מחלוקת, דאס איז אזא סארט מחלוקת, פשיסחא מיט ראפשיץ איז אזא סארט, ווי מער אזא סארט מחלוקת, מענטשן האבן א יעדע זאך ווייסט ער פונקטליך יענעמ'ס זאכן וואס יענער האט געדארפט אנדערש טון, און ער האט זיך אזוי פארלוירן נעבעך, ארויסגעלאפן פון טיש, און די ווייב האט זיך דערשראקן, האט זיך באהאלטן אין זייט און געוויינט, שוין. איך זאג דיר עס נאכאמאל, דו געסט עטיטוד פאר דיין מאמע, דיין מאמע נעבעך וואס זאל זי טון? וואס זאל זי טון? זי האט דיך געבוירן, א מאמע קען נישט אוועקווארפן א קינד, וואס זאל זי טון? אבער דיין ווייב וועט דולדן דאס? דיין ווייב וועט דולדן דאס? אדער דו ביסט אזא סעלפישע מענטש, אזא געבאקענע מענטש נאר פאר זיך, איך, איך, אני ואפסי, אני ואפסי, איך, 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 איך. איך, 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 און די ווייב נאך די חתונה העט וועלן עפעס קויפן פאר זיך צו עסן, פשוט כמשמעו, וועסטו דיר נישט פארגינען א סענדוויטש, נישט פארגינען, ס'דא אינגעלייט וואס פארגינט נישט פאר די פרוי א סענדוויטש, איר קענט עס גלייבן? איר קענט עס גלייבן? איך ווייס נישט צו אין לעיקוואד איז עס דא, דא אין ברוקלין איז דא אינגעלייט וואס בלייבן לערנען נאך די חתונה, זייער חשוב אויב די ווייב העלפט און ער האלט ביים לערנען. כל הכבוד, אויב האלט ער ביים לערנען, ער לערנט, זי לויפט צופרי, שטייט אויף מיט די לעצטע נשמה, לויפט צום בעיביסיטער, טראגן די קינד צו די בעיביסיטער, קומט אהיים סוף וואך מיט די וועידזשעס, און ס'פעלט $5 פון די וועכנטליכע וועידזשעס, און זי געבט אים עס איבער ווייל מ'האט איר אויסגעלערנט וואס די תורה זאגט אז די געלט פון די פרוי, מעשה ידיה, באלאנגט פאר די מאן. און ער עפנט די ענוועלאופ און ער טוט זיך אן די ברילן און ער נעמט ארויס די חשבונות, ס'פעלט א פינעווער! ווי די פינעווער און זי שטייט בלאס אין די זייט און זי האט מורא צו זאגן אז זי האט נישט געהאט קיין צייט איין צופרי זיך אנצוגרייטן א ברויט האט זי געמוזט גיין קויפן א סענדוויטש און ער ווערט צולאזט ווי א פארציקטע חיה און הייבט אן שרייען ווי די פינעווער דו דו ספענדסט אויס מיין געלט דו ספענדסט אויס מיין געלט! וועמענס געלט איז עס? וועמענס געלט איז עס? וועמענס געלט איז עס? ביסט א באנדיט וועמענס געלט איז עס? ס'איז איר געלט! זי האט געארבעט, פארגינסטו נישט א סענדוויטש? פארגינסטו נישט א סאדע? וואס טוסטו מיט די וועידזשעס? די ערשטע זאך א פעקל ציגרעטעלעך. ווייל מען דארף רעדן פון זייער וויכטיגע זאכן, מען דארף רעדן וויפיל מענטשן זענען געווען למעשה ביי די פראטעסט, וויפיל מענטשן זענען למעשה געווען ביי די חתונה, וויפיל שטאקן פארענטשעס איז געווען למעשה ביי די חתונה, זיי האבן געהאט א דריטע שטאק, ניין? זיי האבן געהאט נאך א שטאק, יא? אבער די סיין, דאס איז געווען א שטענערע סיין ביי אונז, וויכטיגע זאכן שטייט אין ריחא ציגארעס, נו, דיין ווייב וועט עס נישט דולדן פון דיר, אז דו האסט געגעבן עטיטוד פאר דיין מאמע. קום אהיים, פרעג מאמע וואס קען איך העלפן, מאמע וואס קען איך העלפן, דיין מאמע שרייט אויף דיך, קענסט גארנישט טון, און אפילו נאך די חתונה, דו מיינסט נאך, ענקערע עלטערן וואוינען אויך צוזאמען מיט ענק אין לעיקוואוד? נו אז דו ביסט שוין דא, מוזטו אריינסטעפן. איך ווייס נישט, איך וויל נישט מאכן קיין, אבער אז מען קומט שוין אמאל אריין דארף מען זיך אריינכאפן. מען כאפט זיך סאו עכט נעקסטע וואך, יצר הרע נעקסטע וואך, פאר די יצר הרע זאג איך פאר צו ווי איי פי קויפן א טשולנט, אז איך בין שוין דארט לאמיך זאגן העלאו פאר מיין מאמע, פלעין העלאו, קען זיין מען קען יוצא זיין מיט סקייפ? סקייפ הייסט עס? וויאזוי הייסט עס? מען קען רעדן אויף. ניין מען קען זיך זעהן. יא וואו די עולם איז די עולם איז אין. אלע האבן זיך אויפגעוועקט. וויאזוי וויאזוי איז די ווערטער נאכאמאל? וואסערע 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 מאדעל נאמבער וואס דארף איך זאגן? אלע אפשר קען מען יוצא זיין מיט דעם. אפשר קען מען יוצא זיין מיט דעם. כ'ווייס מ'דארף פרעגן א שאלה. ווער ענטפערט די סארט שאלות? מ'דארף פרעגן אפשר. שוין מ'דארף פרעגן א שאלה. אבער אז דו ביסט סייווי דא, גיב זיך א כאפ אריין און זאג א זאג א העלא, א גוט שבת. דער ארי הקדוש פלעגט זיך פירן פרייטאג צו נאכט גיין צו זיין מאמע געבן א קוש. יעדע פרייטאג צו נאכט. דער ארי הקדוש איז געווען זייער פארנומען, דער ארי הקדוש איז געווען זייער פלייסיג אין תורה און זייער. ער איז געגאנגען צו זיין מאמע געבן א קוש. אז דו האסט עלטערן דא. דיינע עלטערן וואוינען דא אין שטאט? איז א שיינע זאך אז שבת גייט מען אריבער, איינער גייט נאכן לעכט צינדן, איינער גייט נאכן דאווענען, איינער גייט נאך די סעודה, פרייטאג צונאכטס, מען גייט זאגן גוט שבת, דאס איז אזא זאך וואס איך קען נישט אריינוואקן ביז בארא פארק צו מיין מאמע, אבער אמאל מאכט זיך, פרעג מיינע קינדער, אמאל מאכט זיך אז מיין מאמע קומט אריין צו א שמחה, די גאנצע, וואס הייסט, וואס וואס טוען מיר אונז? נו, מ'גייט אויפזוכן וואו מ'קען טרעפן מאמע און זאגן גוט שבת. נו. נו, רבי חיים קנייבסקי איז נישט מבטל קיין איין סעקונדע אין טאג פון לערנען, ער איז געגאנגען יעדן טאג זאגן א גוט מארגן פאר די מאמע, א גוט מארגן פאר די טאטע. מאמע איז מזלזל אין דעם, אבער נאכדעם קלאפט עס צוריק אויף די מענטש, ווייל יעצט דיין מאמע וועט נעמען דיין נערוון, דו קומסט אהיים ביסט אויסגעמוטשעט, געהאט א שווערע טאג, און דו ווארפסט אראפ דיינע חפצים און דו געסט א שריי עפעס א ווארט און וואס זאל זי טון, זי ציטערט פון דיר, אבער דיין ווייב, דיין ווייב וועט עס נישט נעמען. קיינער גייט, דיינע קינדער גייען עס נישט נעמען. דו גייסט בלייבן אזוי, דו וועסט קענען זינגען סאלא, מ'האט דיך גערופן אויף חתונות, וועסט קענען זינגען סאלא, איך בין איינער אליין. נישט מיט א קווייער, איינער אליין צו שרייען. א מענטש פירט זיך אזוי אויף? דו געסט עטיטוד פאר דיין טאטע מאמע? שוין איבערגעבעטן טאטע מאמע חתן? דארפסט, ווען ווען איז די חתן טיטשער אויסגעלערנט? פאר מ'גייט אריין מיט די רעכטע פיס אין די חופה, דו קענסט שוין היינט איבערבעטן. ער כאפט נאך אריין, ער כאפט נאך, ס'איז געקומען א גוי צו א רב, ער וויל זיך מגייר זיין, מ'האט אנגעפאנגען לערנען אלע הלכות אז מ'טאר נישט עסן קיין נבילות, טרייפות, אקעי ער קומט צוריק אין אפאר חדשים האט א גאנצע פריזער מיט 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 פלייש, ער וועט ענדיגן די פריזער פלייש גייט ער צוריק קומען עס ענדיגן, דעמאלטס וועט ער זיך מגייר זיין. ווען ווען בעט מען איבער? וואס האט די תורת הבית געזאגט די חתן שיעורים? אז אין די יחוד שטיבל דעמאלטס דעמאלטס זאגט מען סארי, יא? ניין די היינט נאכט זאגט טאטע דארף גארנישט פון דיר, איך דארף איין זאך א געזונטע טאטע א געזונטע מאמע, וואס וואס וועסט דיר אליינס קויפן נאך די חתונה נאך א טיש בעקיטשע, ניין דארף דריי דארפסט דריי טיש בעקיטשעס קודם כל גייסט דאך אנהייבן עסן נאך די חתונה, נאך די חתונה מען הייבט אן געבן פאר די קאפל געהעריגע סעודות, ביז יעצט וואס עסטו פאר סאפער? קומט אריין דא דא אביסל דא, נאך די חתונה די קאפל קומט מען גרייט אן א פארשפייז א צושפייז א נאכשפייז א. און די קליידער הייבן אן אז ס'פיט שוין נישט, נו, די בעקיטשע פיט נישט. וועסט זיך דעמאלטס וועסט זיך קויפן נאך א בעקיטשע. דיין טאטע דארף דיר קויפן דריי בעקיטשעס? וויפיל פאר שיך דארף ער דיר קויפן? וואס? ניין לאמיך ארויסרוקן נאך א פאר שיך. ניין מיין ברודער האט געהאט פינף פאר שיך איך דארף אויך פינף פאר שיך. וואס? וואס ביסטו א ציגיינער? א בן נח נהרג על שווה פרוטה. בפשטות מיינט עס אז ער איז מחיוב מיתה אויף. אויף ווען ער גנב'עט. אבער מען זאגט אזוי א גוי פאר א פאר א פעני האט ער זיך איז זיך גרייט איז ער זיך גרייט צו לאזן הרג'ענען, ער איז נהרג על שווה פרוטה. וואס איז עס? עס בא'גנב'ענען טאטע נאך א שיך, נאך אפאר זאקן? קויף די מינימום, וואס? און און מען קען נישט גיין מיט די זאקן פון אלס בחור נאך די חתונה? ניין? אויב האט עס יעצט לעכער דארפסטו שוין יעצט אנטון די נייע זאקן, און אויב האט עס נישט קיין לעכער קען מען עס קויפן נאך די חתונה. מען מוז ביי די חתונה איז אלע בגדים אזוי ווי א מצורע, מען ווארפט עס אוועק, טמא טמא, מען הייבט אן פרישע קליידער, וואס איז? דו מיינסט עס איז א די וואך איז שבת קאפעליטש? שוין געווען. מען האט שוין מען האט שוין צוהאקט דיין הוט. פארוואס מען צוהאקן דיין הוט? פארוואס מען צוהאקן דיין הוט? אדער לייג אוועק א אלטע פירעמיד, נו דא דא קענט עטס האקן. אז איך האב א הוט, פארוואס זאל איך עס צומזיק'ן? וואס? וויפיל קאסט א הוט? 150 דאלער? 200 דאלער? וויפיל קאסט א? נו. וואס? פיין, מ'קען יוצא זיין א מנהג אזוי אויך ביי די ברעם. דארף עס נישט חרוב מאכן, וואס איז א מנהג? מאך א קלאפ דא. ווי איז די מנהג? יא, מנהג. קויף נאך היטן. דא אסאך מנהגים, אינטערעסאנטע מנהגים. דא א מנהג אז א חתן ווען ער מאכט הבדלה די ערשטע ערשטע וואך נאך די חתונה, אדער א אינגל אויך, מען ווארפט האנטוכער און מען דרייט אים איבער. אוי גוט שבת, גיב מיר א גיב מיר א הארמאני נו. אוי גוט שבת גוט שבת גוט שבת. אוי גוט שבת, כ'הער נישט. גוט שבת. גוט שבת. ווען די מיוזיק ארבעט מיינט מען אז די בחורים זינגען, לאמיך הערן, אוי גוט שבת גוט. נאכאמאל אוי גוט שבת גוט שבת גוט שבת גוט שבת אוי גוט שבת גוט שבת גוט שבת אוי גוט שבת גוט.